Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat YouTube banmandum di pat pih syedara-syedara meuteumpat, pada keuseumpatan nyoe geutanyoe meurumpok keumbali di channel Roda Viral. Lôn lakée dukungan keupada syedara bandum untuk mensubscribe, like, dan komen. Bagi syedara nyang ka meudukong channel nyoe, lôn doakan geutanyoe banmandum udeb bahagia di dunia dan di akhirat. Pada kali nyoe, lôn meungundang sidroe peumuda Aceh. Ingin lôn beurbincang-bincang deungon gobnyan, tateupeue isi até dan peundapat daripada aneuëk muda Aceh siat nyoe, khusos jih nyang na di wilayah Aceh Selatan. Meunoe, Ado? Ya. Adik. Nyang toh sama-sama tateupeue bahwa di dalam HP, di dalam YouTube, na seubahagian ureuëng, ureuëng geutanyoe Aceh, baik nyang na di dalam nanggroe maupun nyang na di luwa nanggroe, geupeugét status, geuajak ureuëng Aceh nyang khusos jih peumuda-peumuda Aceh untuk peugét peurgeurakan-peurgeurakan lagée awai. Ya. Toh lagée awai, beuôt beudé talawan peumeurintah, ai nan jih untuk lakée saboh-saboh keumeurdekaan. Padahai Aceh nyoe kon ka damé. Ya. Sebagaimana nyang tanyoe rasakan. Jadi, meunurot droeneuh selaku peumuda Aceh, kiban meunurot droeneuh? Geunaséh, nyang keujok keuseumpatan ulôn Maret selaku ulôn peumuda Aceh. Teupeue lôn tapeugét masalah tamat beudé, tabeuôt beudé, talawan peumeurintah. Tanyoe ka damai. Ya, ya, ya. Teupeue lom. Ya. Nyang ka damai nyan kiban, ho tajak ka mangat. Ka mangat kiban, tajak keureuja, tajak beuet, tajak mita iéleumé, tajak ho jak. Ka dok ka tuoh lah. Selaku ulôn peumuda Aceh ka mangat lah. Tapi nyoe selaku ulôn muda Aceh, nyoe takira tabeurontak lom, talawan peumeurintah, hana mungkin lé. Ha. Arti kata ka lheueh tapeugét awai. Ka peugét awai. Ha, hana mangat lé nyoe syedara-syedara geutanyoe teuk. Karena na nyang syedara geutanyoe nyang hana paih até balah deundam teuk kan. Pokok nyoe takalon tagerakkan tamat beudé lom, hana mungkin lé lah. Tarasakan nikmat damai indah nyoe. Ha, ka nyoe rasakan lah. Ulôn selaku peumuda Aceh, ka mangat lah. Teuma meunoe, Adik. Yo. Na nyang peugah, meunyoe kon deungon keumeurdekaan, nyoe kon Aceh nyoe meudong keudroe, Aceh nyoe hana maju dan syariat Islam pih hana beujalan di Aceh nyoe. Syariat Islam peue lom di Aceh nyoe. Tinggai ka nyoe peurjalan teuk deungon secara baik. Ha, contoh jih, tajak beuet, beumanyang-manyang, bisa uncik geutanyoe bisa majeulis, geucarông. Dalam saboh majeulis nyan bisa tategakkan saboh syariat Islam di Aceh nyoe. Ya. Berarti deungon peundidikan nyoe, deungon sendiri jih tegak jih Islam di Aceh. Insyaallah. Disaboh deungon syariat ka nyoe jak beuet. Jak beuet beumanyang deungon bisa tategakkan saboh syariat di Aceh nyoe deungon aman lah. Ya, ya. Ha. Arti jih meunyoe ka ramé ureuëng jak beuet, ramé ureuëng jak majeulis taklim, maka deungon sidroe jih syariat Islam nyoe akan bangkit. Akan bangkit. Ha, ya, deungon ka tegak lah. Teuma meunyoe masalah jih meunoe Aceh nyoe hana maju cit meunyoe hana jihidong keudroe, nyan kiban? Berarti lagée cerita bunoe. Sikula beumanyang-manyang. Sikula beumanyang-manyang, geutanyoe sikula manyang beucarông. Bisa tamajukan Aceh. Lagée contoh, bak nanggroe gob. Nanggroe gob hana tanoh. Di sikula manyang. Tapi bisa memperluaskan lapangan pekerjaan untuk masyarakat-masyarakat jih, kan? Arti kata jih awaknyan lampôh hana jih, ya? Hana sistem lampôh. Lah, hana lampôh-lampôh lé. Ka sistem ka nyoe kan, akan dalam jih, ka sukses lah, ka maju. Tapi ureuëng jih ka kaya, kan? Ka kaya. Arti kata meunyoe tanyoe keuneuk maju nyoe nyang peureulée jih Tamulomba-lomba bak pendidikan. Lomba-lomba dalam pendidikan dan mita ileumèe beurayeuk. Ya, beumanyang-manyang. Ya, ya. Jadi meunoe teuma, Adik. Ya. Meunyoe lagèe adik peugah meunoe, kadang geusun teumakot hana beurani magot nyang beurani kan? Kon meunan, Bang. Kon peukara beurani nyang geusun. Insya Allah, na ijok umu panyang lé Allah Taala, na lah ilèe darah Aceh bak tuboh lôn. Beurani gob, ulôn pih beurani cit. Seulaku ulôn pemuda na darah Aceh bak tuboh lôn nyoe. Seulaku ulôn pemuda Aceh lah, Bang. Ya. Nah, tapi nyoe tanyoe pemuda-pemuda nyang mabôt, pèk jih bak runcik. Nah, bak adik-adik geutanyoe, bak mak-mak tanyoe, abang-abang geutanyoe. Meunyoe tanyoe nyang muda nyoe, ka tamabôt taplueng bak uteuen lom. Tinggai mak ayah u gampông jeuet keu boh tampa awaknyan. Nah, nyan lah, Bang. Nyoe peungalaman awai nyang lôn rasa awai nyoe. Menurut Adik, kiban cit nyang teupat untuk siat nyoe? Nyang peureulèe untuk tapeubuet? Bagi lôn, dalam keuseumpatan peudamai nyoe, dalam lomba-lomba, dalam pendidikan. Ya. Jadi, jak beuet bak manyang-manyang. Jak beuet bak manyang-manyang. Sikula bermanyang-manyang. Sikula bermanyang-manyang. Ma teuntang partai-partai lokal, partai Aceh, nyang kon lahé daripada amanah MoU. Ya. Nyang kiban teuma? Keunan keuh keuseumpatan geutanyoe tapeuteubiet ide-ide geutanyoe nyang luwah. Meunyoe oh tanyoe tapike teuntang masalah Aceh. Aceh. Ya. Oh, oke. Gèt lah, teurimong geunaséh nyang rayeuk keupada adik nyoe, ya, selaku pemuda Aceh nyang ka geutem tawawancarai di channel nyoe. Keusimpulan jih, sahabat YouTube bandum, peusan daripada gobnyan, keumajuan dan teugak jih syariat Islam adalah berlomba-lomba pemuda Aceh nyoe di dalam pendidikan. Tajak beuet bak manyang, tasikula pih mamanyang, han ék dalam nanggroe, pok u luwa nanggroe. Karena apapun alasannya, apapun sebabnya, kemajuan dan ketentraman itu semua didasari oleh ilmu pendidikan. Terima kasih lôn ucapkan kepada sahabat YouTube bandum. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.